A no pe mi e go, no, mevrouw, na unu mi e kon. Weet je waarom? Omdat nownow de na kulturu sani mi kon du dyaso, weet je wel. Ya, daarom mi no teki mi zevengeest mee, want mi sabi tak' zevengeest bun na mi baka, weet je wel. Dus mi no tyari mi zevengeest mee. Maar oh, jullie zijn cultuur.com. Culturu TV, meneer. Oh, Culturu TV. Oh, mi Gado, mi. Oh, hier komt Dada en Dawdaw, toch? Jawel, Dawdaw, hè? Jawel, meneer. Oh, mi Gado, luku, luku, dan fluku fa mi kon tapu a tv. Nee, ik ben sorry hoor, is helemaal belachelijk wat ik deed. Oh, helemaal. Joe, joe, joe. Kulturu TV vandaag op pad. Weer met de heren Dada en Dodo. En disi na wan long time wan pe un ben teki wan rust even, de boys ben teki wan rust. Yu sabi toch. Unu srefi ben teki wan rust, tra sma ben bari taki, hei, den man, san psa nanga den boys, un no e yere den man moro. Yu sabi, tra man taki, ai, den man pikipiki wan lo man, dus den boys frede fu taki. En vandaag, en un sabi tak' in Nederland den boi tranga den tra kondre, en vandaag un snapu dya nanga den boys fu stel den boys wantu vragen fa den man feni a situatie, den topic, den belangrijke topic ini a kondre. Dada, wi o bigin nanga yu. Fa waka, fa yu psa den dei disi, wan pikin rust ini a media, want sowieso wi e si tak' wi e go live tapu Facebook page, ma tapu a echte media srefi un no si neks ete. Yu sabi san psa, un ben teki wan pikin rust even. Nee, un no e rust, yu beriken. Na san a libi e waka kba toch. Kon bari den sma odi even. Ala den sma na Holland, un teki un big up. So wan mus kan taki mi no e kari nen. Ma ala den fans fu unu, un teki un big up. Winsi pe fu grontapu yu de, teki yu big up. Na no taki na rust. Ala dei un de tapu a strati, un no e rust, ma te a langa. Yu sabi toch, na fasi fa a mood, na fasi fa a mood e kon ini yu. Dan tide a mood de, dus dan un de na Kulturu TV. Yu si, a mood de. 100%. En Dodo, fa yu psa a dei? Lekker, rustig, bad. In Bariken is super bad in het land, super bad. Pina, dat is mijn pina wreed. Ya, ya, ya. Oké, dan wi o fadon direct nanga den vragen. Un sabi tak' a wan fu den moro, a meest belangrijke vraag eigenlijk nownow de binnen a Sranan kondre. Ai mensen, un ben psa even, un ben mus kenki van locatie even. Want wan pikin so dyugudyugu ben de dyaso, wi e si tak' den sma srefi, ya, e plasya plasya dyaso ini Switi Sranan kondre tapu den muur. En un sabi tak', ya, na wan sani tapu san un mus wroko ook tu. Wildplassen in Suriname. About wildplassen gesproken. Yu wani dyuku den sma wan sani, tak' den sma no mus du den sani dati, yongu. Want un sabi fa sani de kba ini Sranan tu, kba plei yu bal, den sortu sani dati. A sani dati na wan lastig sani. Mi no wani taki fu wildplassen. Wildplassen, na politiek mus, na den man mus paki a sani aan toch. A de ini yu leki libisma tak' no, yu no mus plasya drape, yu sabi toch. Ma un no wan openbaar toilet no de ini a kondre. Openbaar toilet no de. En winsi wan openbaar toilet de, na bijna 100 skolu den man e aksi fu yu go plasya. Winsi wan de, na bijna 100 skolu den man e aksi fu yu go plasya. Dus openbaar toilet, politiek mus paki a sani disi grondig. Mi no wani taki about, hit me. Ya. Oké, awei, dan wi o fadon na en tapu baka. Dodo, un sabi tak' wan periode psa, yu sabi toch, wan grimmige periode unu e kari dati ook tu. Unu leki programmamaker, un si dati den man pikipiki wan lo man, yu sabi toch, waaronder Sibrano Piqué, wan man ben de na Nickerie, ala den man san ben go een beetje tekeer, yu sabi toch, ala den man san den man taki efu yu beledig a president, wan wet de, dati den man kan kon teki yu sroto. Yu sabi toch, en furu man denki tak' boi, Dada en Dodo, fa a sidon nanga den man, want un ben si wan fake bericht ook tu tak' Dada en Dodo opgepakt en opgesloten. A tori dati tru? No, no, no. Heri, ala sma e bel mi. Taki de tapu a lijst, de tapu a lijst. Mi e taigi den man, mi no e kosi a president. Mi e taki waarheid. Oké. Te mi e taki, mi no e taki over a president san sidon pas. Mi e taki over 45 jaar politiek. 50 jaar politiek Suriname. 50 jaar. Mi no e taki over a MP, dan mi no e taki over a broko. Mi e taki over ala den man. 45 jaar politiek mi e taki. Den man san vernietig a kondre. Den man san meki un no man nyan bun. Den man san meki wan liter oli kon 80 golu. Den man san meki den sma no man bai wan saka aleisi na tapusei. Te mi e taki, mi e taki over den man san meki wan saka aleisi, den sma no man bai en na tapusei. Mi no e taki over wan man speciaal. Of mi e kosi president, mi e taki over politiek Suriname. Is vernietigend voor het volk. Daarover mi abi. Maar nanga a situatie disi, yu sabi, son leisi yu kan go een beetje uit yu vel, yu sabi toch. Kon miti a president, yu feni tak' a wet dya de redelijk nownow de gi Sranankondre? Vooral ini wan pisi watra pe a kondre no e drai bun, yu sabi tak' son leisi wan pikin irritatie kan kon, yu ede kan span. Fa yu feni a wet dati, tak' efu yu beledig a president, wan gevangenis de aan verbonden nanga den sortu sani dati? Den sani dati a no fu a ten dati. Kon mi taigi yu eerlijk. Wat is beledigend voor het president? Efu misrefi tron president, efu winsi yusrefi tron president fu a kondre, a no ala sma o tan kritiseri. Kritisch. Iemand tegen een stootje, zelf tegen een schopje. Yu mus bai a volk, yu mus ondro a volk. A no a volk mus ondro yu. Dus mi e si tak' den man disi no wijs na politiek. A volk, di yu no abi neks fu gi a volk kba toch, yu mus boi gi a volk. Ma den man no wani boi gi a volk, den man na volk boi gi den man. Dan den man e poti a volk onder dwang. Yu no mag taki, yu o go na straf. Suma no o taki? Efu yu mus bigin sroto sma san e taki na a kondre, dan na a heri kondre yu o sroto. Den srefi man disi sa heti so op tegen NDP. NDP ben kan gebruiki a wet tu, want mi yere a wet de sinsi slavernij. De sinsi slavernij a wet de. Dan blakaman drai a kondre 45 jaar. Dan den no man puru den slavernij sani dati na modo. Ala sma o kon op gi en leti, suma o pina dede, a o si tak' a e wroko fu soso. Sma e wroko fu soso ini a kondre. Sma e pai belasting bont en blauw. Èn na den lantiman, sanede yu no e gun a lantiman? Sanede? Sanede yu no e taki, ei, a no e go bun ini a kondre, ala den minister, we gaan elke maand 5000 leveren, alle assembleelid, waarom niet? Dan yu lobi a kondre. Dati sma e taki, dan sma na racist. Den sma sabi san taki racist. Efu mi abi wan voetbalteam, dan mi taki mi no wani Yampanesi ini, dan mi na wan racist. No ras, dati no wani taki neks fu racist. Efu mi e kiri ala tra volk, dan fosi mi na wan racist. Ma efu mi e taki gi mi volk, mi a no wan racist. Mi e kom op gi mi volk, mi a no wan racist. Mi volk mus kisi wan richting. Luku omeni partij den man abi. Sanede den man no e sluit aan kon ini wan? Sanede den man no e eri densrefi taki no, a man disi na leider? Want den man e taki unu racist, ma den man abi wan partij nomo. Na unu e dyompo van links naar rechts. Unu wawan no e respeki unsrefi, unu wawan no e warderi unsrefi. Efu mi kari den man kawan, dan den man o taki mi na wan racist. Oké, Dada, fa yu si a wet dati, yu sabi toch? En fa yu reageer op het feit, yu kisi omeni telefoontjes tu di yu si a fake news tak' Dada en Dodo opgepakt. Want un sabi ook tu, un si tapu social media tak' na wan fake lijst, ma wan lijst ben de nanga namen, waaronder, ya, wantu man san den man piki kba, yu sabi toch, wantu man san den man no piki ete, maar vreemd genoeg mi no si a nen fu Dada en Dodo tapu a lijst, ondanks a ben de wan fake lijst. Fa yu si a pistori dati? Even, Dada nanga Dodo nen no kan de tapu a lijst dati. Dada nanga Dodo nen, wi sabi toch tapu sortu lijst Dada nanga Dodo nen no kan de. Yu sabi sanede Dada nanga Dodo nen no kan de tapu a lijst? Omdat Dada nanga Dodo, sma e taki wi e smoko, wi e taki dondon. Dati mi sabi tak' unu e taki dondon sani. Mi no e taki un dondon sani. Unu e, Dada nanga Dodo no e plei, unu no e kosi president nanga mama disi nanga mama dati. Unu no e du a sani dati. Ma mi de zeker 1000% dati mi e taki a waarheid. 1000% tak' mi nen no de of mi nen no de. Dati na den man zaak, efu den man wani, mi no sabi, den man e pluku, leki fa den man e teki den man e sroto now. A wet nanga sani den man e sroto den man. Den man disi koni toch, a regering san sidon nownow de. Den man koni, a wet nanga sani den man e sroto den man nownow de. No wan wet sinsi go ini slavernijtijd. No wan sortu muilkorfwet. Dan luku dan, yu si now den man wiki en baka. Na leki san Dodo taki toch. Sanede den man no ben schafu a wet disi, ala den regering san ben sidon. Sanede den man no ben schafu en af? Den man ben denki soso meki moni. Fu bunbun sani fu bescherm a volk, den man no e du noiti. Oké, ma yu feni, want eigenlijk efu unu no, Kulturu TV no mag abi wan mening, ma mi feni gi wan president yu mus abi wan bepaalde respeki, ya? Yu sabi toch, yu mag uit yu mening, ma yu no kan go kosi a mama nanga den sortu sani dati. Yu sabi toch, fa yu e si a pistori dati? Arki, dati mi e taigi yu toch. Mi no e kosi president mama. Mi no e rei go a president oso, want mi no e law. Mi no e law. Kon mi taigi president. Hei, hei, inspect e kon na mi drape taki Dada nanga Dodo. Mi lobi Dada nanga Dodo. Maar no go na a man oso noiti, èn noiti no kosi a man mama nanga mama disi nanga mama dati. Ma fa unu e taki mi lobi so. Hei, hei, sma e bari mi. Sma e bari mi. Assembleeleden e kon na mi, ministers e bel mi. Minister ini yu regering srefi e bel mi, president, fu mi teki yu skin gi yu. Minister ini yu regering srefi e bel mi fu mi teki yu skin. Maar den sma e taigi mi taki no go nanga mama disi nanga mama dati, nanga no go na a man oso taki, nanga kari man fu man bai gon nanga den. Mi no e du den sani dati. Mi e taki, luku san Dada e taki. Dada e taki, fa wan verpleegster nanga wan schoolmaster wroko 44 yari langa. 44 yari langa, den sma wroko na RKZ ziekenhuis. Toch, a verpleegster wroko toch. Mi no sabi a vrouw nen, yongu, altijd a vrouw nen e kmopo uit mi ede, yongu. 44 yari a vrouw wroko na RKZ toch. Dan a sma o go nanga pensioen ondro Bouterse 2. A sma o go nanga pensioen, want ala den sani dati mi aksi a vrouw. Dan nanga ini sortu regering yu go nanga pensioen? A sma taki, in Bouterse 2 ben ik met pensioen gegaan. 44 yari langa a sma wroko na RKZ. Omeni denki a sma e kisi? Omeni denki a sma e kisi pensioen moni wan mun? Mi no sabi omeni. A sma e kisi 700 SRD. Dati mi e taigi yu toch, wan luku wan fu den di toch Kulturu TV. Mi o tyari ala den sma dati kon na wan. Meki den sma toon den slip. Want man taki te mi e taki sani, dan mi e smoko, dan mi e dringi. Want man kan toch hiri, man taki yu abi groep yu e smokoman, dringiman. Nanga fa a man taki a sani? Ma man ben klager 10 yari langa, man no ben smoko, dan a ben klager 10 yari. Yu abi smokoman, dringiman, dus Bordeaux na wan smokoman, Dada nanga Dodo na, Bordeaux na dringiman, Dada nanga Dodo na smokoman, Pets Gayadin na wan smokoman, Belfort na smokoman, a heri kondre bijna na smokoman. Yu, mi Yesus, mi Kristus, yongu, mi Gado. Omdat president na yu tante is boi san mi busman boi bai. Libi Dada nanga Dodo met rust. Un no du yu. Mi arki en bun, yu abi over Sahadeulal. Meneer Sahadeulal, yu taki yu kati luku yu poti den sma ini groep yu snow. Dus di kba misbruik san Bordeaux taki toch. Di kba misbruik den sma, dan den sma na smokoman, dyonki, dringiman, ala den. Dus di kba den sma kba stem gi, fu yu kisi 25.000, dati de di den sma na smokoman. Yu si fa mi e taki en, luku, a no nanga unu mi e taki yere, Hindustani. Ik praat niet tot jullie hoor. Ik praat tot deze buba praat ik. Reageer niet als je niet wil reageren. Dada praat niet tot die blakaman. Yu si toch blakaman, un stem den man, a man e kisi wan busman. San yu pikin, yu pai gi yu pikin go na ADEC, UNASAT, FAR, ala den hogeschool yu pai gi yu pikin. Dan yu pikin no e feni wan wroko, dan wan buschauffeur occupeer tu post fu yu skoro pikin. Wan buschauffeur occupeer tu post fu yu skoro pikin. Ma yu abi duizenden SRD's betaald. Dan yu pikin no man feni wan wroko. Dan wan man san sponsor VIP met bus, plus a man na president tante pikin. Na president, president mus kari a man mama tante. Sahadeulal. A man mus kari mama tante. Dan den man beloon yu omdat yu poti den bus fu yu in tijdens verkiezing. Dan den man wini, dan now dan yu o feni tu post. Dan tide dei di a kondre no e go bun, dan te man krutu, dan yu e taki man na smokoman nanga dringiman nanga disi. Bai, bai, a no nanga mi den man feni na baka sani nanga ini bus nanga pikin boi. Den man no feni mi ini bus nanga pikin boi baka sani, bai. Mi no e go ini den olo e bai perki e dringi, bai. Ini no wan smoko olo mi no abi paiman, bai. Yu e kari mi smokoman. Oké, mi na smokoman. Ma na ini no wan smoko olo mi no abi paiman. Leki yu. Plus mi no e go nanga pikin boi baka ini bus na sani. Omdat yu gang de na rechterlijke macht, wordt je beschermd. Ma den skowtu kisi yu nanga pikin boi ini bus na sani toch. Dan yu kati, yu poti mi leki smokoman. Mi man, yu no ferstan, boi. Du yu sani. Tweede, yu wani tan sidon go doro. Yu wani tan sidon go doro. Zet door. Yu nanga yu president en mevrouw Malessa, of mevrouw Malessa, zetten jullie door. Time will tell. Time will tell. Time will tell. Den blakaman san yu poti drape ini a assemblee. Mevrouw Dijkstal, ik kom bij je een van deze dagen. Ik kom bij je. e go pikin moro fara, Dodo, dan wi e si tak' ya, wan lo sortu sani e psa ini a kondre, yu sabi toch, wan fu den belangrijk sani san ben de ini a media in de afgelopen periode, social media, dan wi e si tak' brifi e psa fu sma san e go reizen, yu sabi toch, procedure san no psa binnen a parlement, yu sabi toch, afgevaardigde san meestal te yu e reizen go, dan oppositie e gi wan sma, coalitie e gi wan sma, wi o si tak' den man kluis wantu man, waaronder a tori fu Marinus Bee, a man go nanga wantu man go reizen, dan wi e si baka wan pisi reizen go na Dubai, pe wi e yere tak' a sani fu Dubai e kba. Fa yu e si a pisi tori dati? Boi, fa mi e si a tori dati? Fa mi e si a tori? Na volk moni den man e pori. Oké dan. So wan musu en. Mi kan taki moro tranga, ma den man no lobi so, na volk moni yu e pori. Luku fa volk porti. Dan yu e go reis. Yu o pai. Omeni a kost? Kande 100.000, omeni, mena. Ya, un ben si wan offerte fu 88.000, no? So wan sani. SRD. No? US. SRD. Dan te yu go ini so wan missie fu 88.000 US. Dan mus gi 300.000. Dan mus gi winsi wan 500.000 te yu kon baka. Ma den man e go fu moi moi. Oké dan. Èn efu yu taki, yu na wan dyonki. Ma wi e si, wi e libi ini a kondre ondro a son, ini a kondre omeni yari wi e pina. Sinsi di mi kon boro mi yere Suriname is in een crisis. Fa den kari a crisis? Een economische crisis. Dus te den man disi moto toch, san mi luku toch, te mi sidon bereken toch, dan srefi mi afo pikin go firi en ete. Den man no wani yere a tru. Èn den man no kenki yere. Den man de tapu wan missie. Tapu wan missie den man de. A missie fu den man mus slaag. A volk, den man no mus trobi nanga volk. A volk dya, san mi wani taigi den, den man, a 5 jaar regering dya o meki a heri volk ai kon opo. Daarom mi e kari den sma na tra sei tak' un steun a beweging. Un du wan sani. Efu wan na ala kondre moni lasi doro, luku pe ala udu moni de. Luku pe ala gowtu moni de. Luku omeni gowtu, ma luku omeni wan brede tide. Dan den man, den srefi man dati e kon knapu tapu podium tak' Suriname is rijk aan goud, hout, aan water. Nownow den wan cups water na 5 golu. 5 golu wan cups water ini Sranan, mi e bari waw. Waw. Èn no wan sma no e taki neks. No wan sma. Dan den man mus go ete wan ronde na IMF, no, na omeni ronde. Efu den man go ete wan ronde. Hey! Oh ya, a tweede ronde. Efu a tweede ronde fu den man wroko. Hey, mi o sari a volk dya, boi. A volk toch. Na zomaar yu o go na wroko. Na zomaar yu o go na wroko. Yu no man bai wan saka aleisi, wan batra oli. Diri so, dus dan dati a stomen yu o stomen baka. Leki fa mi ben taigi un, a stomen wi o stomen. Want yu no, vooral nanga oorlog baka. Èn den man dya o meki misbruik fu a oorlog. Alamala kibri ala den oli ini den wenkri kba. Den e poti tu nomo tapu a rek. Dus nownow de, fa Sranan abi los handel, want lanti fu Sranan libi a handel vrij gi den handelaar. Èn te mi o taki a tru baka, dan yu o yere, ik ben een racist. Lanti no abi controle. Dus nownow de meneer, mevrouw Walden sidon dape, ma na leki wan spotu. Want yu no man go taigi a Sneisi taki luku dya, yu mus saka a prijs fu a sani. A Sneisi bai en nanga en moni. Èn a no a Sneisi bai en. A Sneisi bai en na wan assembleelid san sidon leti dape nanga yu. Den man wroko a kondre zodanig, kisi a volk zodanig, ala den gudu fu a kondre go na ini den man anu. Den man e bepaal now omeni yu e nyan wan dei, omeni yu e bai wan brede. Efu a no, dan a moro erg wan, dan den man e creëer a slavernijwet fu fosi den kon miti a volk baka, fu a volk tan stil, nyan a pina. Mi wani begi den man na tra sei. Un kom op gi a volk fu Sranan yere. Un luku ala den sani san den man e du, si san den man e du toch. Yu e trapu a leti fu a volk. Yu e trapu a leti fu a volk. A volk abi recht op libi. Yu e teki un belasting, ma un no mag taki. Nanga un belasting yu e frei wereldwijd. Nanga un belasting yu e go du yu soso na tra sei, want no wan bun anu e tyari yu. Nanga un belastingmoni den man e go taa den wetiman, den wetiman e beledig den man. Den wetiman, un onafhankelijk 40 zoveel jaar. Ma toch den wetiman e bepaal gi den man suma mus de president nanga vicepresident ini a kondre. Dati meki den e kari blakaman fu kon na wan, dati sma e wraki. Un no si taki un de tapu een verkeerde kant. Fa wan wetiman kan sidon te ini en eis e bepaal suma mus de vicepresident nanga president nanga suma a wani taki nanga san den man e go. San den man e go. Piki mi. Neks den man no e go. Den man roof un uit. Now un e roof unsrefi. Ma wel, winsi fa den man ben roof un uit, efu den man ben de dya tide, den brokobroko pasi disi no bo de na Sranan. Nownow de, te mi e luku den skoro mi e taki waw. Moro betre un ben libi a kondre gi den wetiman. Winsi fa den man ben roof un uit, den man bo bow a kondre op baka. Ma now yu sidon, den man libi wan deel moni gi, alles weg, alles goud weg, alles weg, weg, weg. Weg. En efu yu taki, ga je de bak in of je wordt neergeschoten. Mensen bedreigen me. Sma e taigi mi taki boi, sma e bel mi taki yu de a libi, yu de a, den kisi yu no, mi e taki no man. Ala dei sma e kon na mi, ala dei. Dan mi e denki san, na taki un no mag taki, un kon ini wan tra slavernij baka. Dan tra sma e prei slaaf, fa en na slaaf, fa en ben de slaaf. A srefi man san e prei sani taki en ben de slaaf tu, e creëer a slavernij systeem kon miti a blaka volk baka. Ma ala man e bari fa den ben de slaaf, ma na unu wan, unu wan kisi a wipi tapu un baka, unu voorouders wan. Dan te yu o taki, den man e taki yu bent een racist. Yu no mus suku poti watra ini a wijn. Yu mus taki fa a sani de. Omeni man san na sma fu a slavernij, san gebore ini a slavernij, no de eens fa den man e tyari a slavernij sani waka. Na unu wan ben de slavernij. A kondre na fu unu. Den man na wrokoman. Ma wel, unu teki, un prakseri un o libi nanga den man. No, ma now mi e si taki den man no e libi nanga unu. Efu mi mus taki sani, den man o ati bron, mi si man na aannemer na OW e worden ontslag. Ya, want un yere wan tori e psa drape na OW tu nanga den dotwagi tori. Fa un yere wan pisi tori fu a tori dati? Mi no yepi mi nanga dotwagi. Yu yere a tori owktu fu OW, mi yere ala den man puru ala den man drape, wan bepaalde groep den man puru. Èn dan den man gi wan bepaalde groep wan voorrecht taki, ei, un mag tyari en waka ini a ghetto nanga den, fa yu e kari den sani, den dotwagi nanga den sortu sani. Unu kisi a nyunsu dati, want unu e kisi a nyunsu. Luku, den ondernemers srefi e kon na mi. Mi no o kari den man, want mi no wani den man, mi no o kari den man nen, mi no wani den man lasi den wroko. Mi na a moni fu gi a man. A man no, yu sabi toch? Maar a sani na OW drape, winsi sortu ministerie yu go, is een rommelhok. Winsi sortu ministerie yu go, is een rommelhok. A sani fu OW drape, luku, meneer Bouterse ben poti omeni aannemers. Yu mus vergelijk den man now, dati mi wani sori den sma toch. Te yu vergelijk den aannemers san ben krim a kondre ondro Bouterse, nanga den aannemers san e krim a kondre ondro meneer Santokhi, ondro president Santokhi. Toch? Want na dati mi e si nownow de, want man, a minister, a no president, den man taki minister puru ala den blakaman aannemer tapu OW, openbare werken. Na den man e kon taigi mi. Èn a sani tru, yu puru den man, den man no mag krin gotro, den man no mag krin pasi. Luku Coesewijnestraat fa a kon de, luku pe vliegveld de, Zorg en Hoop, fa a kon busi. Luku pe den skoro de, Coppenammestraat, fa a kon busi. Den man poti wan man nomo, e wani krin a heri kondre. Dus te yu krin dya, dan tamara yu e go krin drape, dati a tra wiki di a gro baka, dan den man e seni a man kon dya baka. Dus na wan man nomo e nyan a heri moni, a heri minister nanga president. Toch, mi no o kari den wrokoman fu yu nen. Èn na man san gersi yu. Dadelijk yu o taki mi racistisch. Un no, man san gersi yu e taigi mi. Den man e fuga fu a sani. A fasi fa a sani ben de ondro meneer Bouterse. Yu Sriganesh, a minister fu OW, pori a heri sani drape. A man na wan wreedman. Ik ben niet racistisch. A man fu OW toch. A man na moro wreed minister san mi si na openbare werken. Meneer Noor Mohammed. Na sma san gersi yu e kon taigi mi den sani. Yu puru ala den blaka boi drape toch. Yu puru a nownow de, den Hindustani srefi no man krin a kondre, omdat a wroko furu. Dan a man e wani gi wan of tu famiri nomo fu krin a heri kondre. Den sma srefi e weri bai. Den sma srefi e krutu fa yu puru den man. Yu puru Freko. Mi e kari den nen, luku, yu puru Freko fu Rustig Vredestraat. Yu puru a man toch. Mi e kari den nen. Yu no e gun den man. Omdat wan blakaman abi poclain, a man e yepi lanti krin den gotro, dan yu e faiti a man. Dan now ala den, yu famiri e tapu pasi nanga slipper. Winsi pe fu grontapu yu de, noiti yu o si wan man e meki strati, dan a man weri wan slipper. Dadelijk wi o taki mi e taki dondon sani. Winsi pe fu grontapu yu de, dan yu o go, a mus asfalteri wan pasi. Winsi na Holland, winsi na Amerikan, winsi sortu kondre fu grontapu. Noiti yu o si wan fu den wrokoman e de nanga wan slipper. Ini Sranan wan strati e meki, dan yu e si wrokoman met slipper, zonder helm, zonder veilig, nothing, nothing. Sinsi den man disi kon sidon. Ei. President, Dada nanga Dodo. Even, Dada nanga Dodo. We zijn niet bang voor niemand hier in Suriname. Fu gi no wan nobody un no e frede. Yu kan de winsi suma yu wani, un no e frede yu. Unu e bespreek den probleem fu a kondre. Un no e frede nothing. Yu wani sroto, sroto mi. Ma mi o tan taki go doro. Mi no e frede nobody. Dada sei so. Un no e kan teki den man e sroto, un e sroto van hier en daar en overal, ma yu hori schot, ma yu hori disi. Dan un schot mi tu, dan un sroto mi tu. Mi no e low, dan yu schot mi tu. A volk e si tak' Dada e opo den ai. Want mi no wani blakaman stem gi VHP moro. We willen het niet. We willen niet multicultureel zijn. Un wani de fu un, leki fa yu abi yu gang, yu wan, unu wan abi un gang, unu wan tu. Dan wi e luku efu wi e wroko samen nanga yu. Maar jij komt ons toekomst niet bepalen hier in dit land. Yu no e kon bepaal blakaman toekomst dya ini a kondre. Un no wani e bepaal fu den sma fu yu. Dati meki te a verkiezing e kon. Dati meki luku. Mi luku a Nieuwe Beweging toch, na leki san Dodo taki toch. Den sma na Holland, den man fu Nieuwe Beweging. Mi brada, un stori un fesi now. So meteen wi o kon tapu a Nieuwe Beweging. Hori span, hori span, want un wani abi pikin informatie. Ya, zeker, zeker. Dodo, wi o go tapu wan heel belangrijk topic nownow de. Sowieso un yere taki, of tenminste yu taki yu sabi a heri binnenland. Nownow de a binnenland abi te kampen nanga wan wateroverlast. Yu go luku a situatie kba. Èn san yu feni fu a situatie? Mi si te nanga, te nanga now mi si te nanga Brokopondo, mi no go moro fara. Ma a situatie bad. Ini a binnenland altijd a bad. Mi grootste deel mi libi ini a binnenland. Langa Tabiki, Apatu, tapusei, Sipaliwini. Is bad om daar te leven. Den sma tranga echt fu libi dape. Daarom meki mi feni erg tak' den man e pai den sma, niet eens pôti sma moni. Sociale zaken, no wan moni, bigisma moni, handicap moni, den man e pai den sma. Mi feni erg, dan a moro erg, dan mi e si blaka boi. Dan mi e si blaka boi, blaka boi, Dyuka boi e frei go na Holland, ma a man no e feti. A man no e feti fu den sma na tapusei kisi moni. A man e denki tak' mi mus sidon 5 yari, mi mus abi disi, mi mus abi dati, mi mus abi omeni sani. Yu sabi toch? Ma a man no e si srefi tak' ei, het gaat niet goed in het land. En dan so a o de gi blakaman, blakaman. Dus bijna toch blakaman toch. Un no e si a problema ini a kondre. Mi e si te mi e waka strati. A no wan Hindustan no bari gi mi tak' preso kiri mi yere. Blakaman e bari en gi mi. Omdat den man gwenti a pina kba, den man gwenti a slavernij, den man takru maniri. Te den man feni wan makti kba toch, den man na trobi nanga tra blakaman. Mi na blaka boi, mi go na ABG skoro. Na gewoon te juffrouw kan skoro nanga atibron, te yu na wan blaka pikin. Efu yu e go, efu yu e kisi les fu wan Hindustani juffrouw, yu e abi en moro bun. Ma efu yu e kisi les fu wan blaka juffrouw, yu e abi en moro bad. Ala sortu no kari yu. Varken, ga uit mijn klas, dit, dat. Ma Hindustani altijd cool. En den man si fa un don, den man e misbruik un. Unu na wan don volk. Blakaman na wan don volk. Yu mus luku wan robot srefi kon moro. Wan robot te den go na feti, den no e kiri densrefi, den e kiri soso a feyanti. Ma unu, un gersi unsrefi efu un no gersi, un e tan kiri unsrefi. Un e seri unsrefi. Yu luku omeni blakaman go na straf, omeni blakaman de sutu. Sma e kari aksi, siksi man no mu e go. Den sma e frede fu steun a blaka beweging. Omdat efu yu steun a blaka beweging, sma o taki yu bent racist. Den sma no sabi san wani taki racist. Mi na Hitler, mi kiri omeni sma, mi abi moni, mi abi makti, wan man san abi makti na wan racist. Racist, yu mus abi makti. Yu mus abi makti, power, krakti fu du ogri nanga sma. Mi no e du ogri nanga sma. Mi e opo sma ai tak' un denki fa un e poti a kondre 45 jaar langa, un e stem nomo. Den misbruik un, kerki e misbruik un, politikus e misbruik un. Blakaman, un wake up. Blakaman, Un fri ala den blakaman. Un fri den blakaman. Un fri den blakaman san no du neks. A kondre no lobi so, yu no man seti a kondre. Fri ala den blakaman. Ya man, oké, fri ala den blakaman. Belangrijk, Dada, un taki nanga Dodo kba. Fa a waka, a sani disi na ala yari tak' a tapusei e sungu yongu. Fa a probleem disi kan los op, want yu si regering e go, regering e kon, a probleem no man los op, want a watra, yu sabi tak' un no e wani hori a natuur. Leki fa a ben kan de wan watra, a ben kan de wan storm ook tu, yu sabi tok. Fa yu si tak' a beleid disi mus kenki, den sma mus kon tan na foto, want mi kan begrijp, yu investeri sani, yu telefisi, ala sani e sungu drape. Fa yu feni a pisi tori dati, yongu? Dati mi e taigi yu tok, Sranan sani no de tapu lijn. Yu sabi tak' ala yari a kondre e sungu winsi wan leisi. Den mus trefi voorbereiding, ma dya den man no e trefi voorbereiding. Den man na te a kondre sungu, dan fosi den man wani lon fu e du sani. Terwijl politiek Suriname sabi tak' ala yari winsi wan leisi. Winsi om de 2 jaren, 3 jaren, 1, 2, 3 jaren, a kondre e sungu. Den man no e trefi voorbereiding, na te a kondre sungu. Dan ga, boi, mi Gado, mi man, mi ede srefi, mi ede. Politiek Suriname is, fa mi taki en, is vernietigend. Luku, luku, tapusei e sungu bijna om de 4, 5 jaar, dan mi e si tok. Om de 5 jaar, dan mi e si. En politiek Suriname gaat niks doen. Olu te sungu, den kon, den tyari wantu alesi, wantu bana, den meki wantu politiek. Maar ze doen niets. Wat ze moeten doen, yu sabi tak' dape sungu. Yu mus gi den sma dozer nanga poklein fu den sma wroko pe no e sungu fu go tan. Want den sma e pai belasting. 5 yari yu no pai den sma tapusei, san yu e du nanga a moni? Yu e reis ermee. En als ik zeg, dan yu wani sroto mi. Mi na tapuseiman. Efu mi si fesi e sungu ala yari, a e gwe na kerki, a e gwe na skoro. Wat moet je doen? Yu mus froisi a skoro fu dya go poti moro bakasei fu a kondre. A kondre abi moni. Na tapusei yu e fufuru den udu. Na tapusei den udu e koti. Na tapusei a gowtu e kmoto. Yu e drai a kondre sondro wan ferstan. Den man dya, 45 yari politiek, drai a kondre sondro wan ferstan. Banku yari, oké, banku yari. Banku yari, drai a kondre sondro wan ferstan. Efu yu si tak' a skoro dya e sungu tin leisi, èn skoro pikin abi en fanowdu, èn yu taki het jeugd is het volk van morgen. Wat moet je doen? A skoro sungu tin leisi, yu mus het verhuizen go poti na wan moro hei presi. Yu no mus e kon sidon e kori den sma nanga alesi, nanga disi, nanga dati. Efu yu no e gi a volk nyan, ala den pakket san yu e gi a volk, na wan musu. Na wan musu. Yu mus fu gi a volk nyan, na en kon stem gi yu tamara. Nownow de yu e sroto a volk, yu e verneder a volk. Baka 4 yari a srefi volk yu abi fanowdu, of yu no wani kon moro. Yu kon nanga wan doel tak' yu no kon moro, dati meki yu e mishandel a volk so. Ala sma sabi tak' a kondre de ini wan problema, ma lespeki a volk. No luku san a volk e taki. Efu yu taki yu na p'pa fu a kondre, dan san yu mus du? Yu mus ondro a volk yere. A no a volk mus kon ondro yu yere, na a volk poti yu dape, a no yu poti yusrefi dape. Yu mus abi respeki gi a volk. Efu den man disi denki krin tok, efu na mi na den man, mi bo denki moro wijs moro den man. Mi no kan abi en tegen a volk san poti mi dape. Mi kan waarschuwen a volk tak' je moet het niet meer doen. Kon miti mi, taigi mi san yu wani taigi mi. Wat wil je? Wat heb ik gedaan? Sanede yu e taki so fu mi? Sanede yu e taki so fu mi? Èn yu mus luku, den man sa yepi den man kon, den man sa yepi den man kon makti. Mi denki den man sabi furu fu den man, daarom. Ma fu mi fa mi dya, mi no yepi den man kon makti. Ma mi, efu presi kari mi, mi e go miti a man. Efu piso presi kari mi, mi o go miti a man. Efu a man aksi mi sanede mi o taki so, dan mi o taigi a man fu sanede mi e taki so, omdat mi e si san e psa nanga 50 yari politiek. Èn mi e si tak' yu e tyari a srefi systeem go doro. Yu no e tyari verandering. Èn yu beloof un verandering. Èn now te wi e taki over a verandering, yusrefi ati e bron. Yu ati e bron. Je bent onsportief. Gewoon onsportief ben je, pres. Oké, Dada, toch mi wani meki yu taki nanga a people even, omdat wan belangrijke sani kon psa a afgelopen periode, leki fa un sabi, a Phagwa ben firi drape na Wakapasi. Èn ala man sabi dati na wan Hindustaanse fesa, yu sabi, maar door de jaren heen a man kon wan multi-etnisch sani, yu sabi toch, na wan nationale feestdag èn na ala man e firi Phagwa, a no soso den Hindustani yu ben si, ala sma, Brasyon, noem maar op. Yu kan check en ook tu, mensen, op Kulturu TV, a Phagwa editie. Sorry. Ma wan sani sa kon gebeur, mi volg dat, ya, de Afro-Surinamers taki den man feti ini a olo, yu sabi toch. Èn a no wan feti, a no tu feti, a no dri feti. Yu sabi, talk to them, talk to them even, yu sabi toch. Weri fu taki nanga den kba, yu no si fa den sma e kari den, fa den sma e kari den. Fa den sma kari u. San den sma taki, mi, ik heb veel gelezen en gezien. Tra sma taki, un feesten te fu den pingo kon pori en. Tra sma skrifi, un feesten te fu den pakira kon pori en. Yu si fa den sma e kari u. Mi no taki yu no mag go na a feest. Yu mag go na a feest. Ma gedraag yusrefi no bai. Efu yu dringi yu sukru nanga yu, want den sani san mi si drape, na sukru den man dringi yere. Sukru den man dringi bai. Mi na stratiman toch, mi sabi te wan man e rigeri zonder sukru en met sukru. A feti, a rigeri san mi si drape, na drungu sukru, na drungu plus drungu, sukru plus sopi mix ini wan. Yu si fa den sma feti drape toch, dati de di dati. A sma srefi san abi a feest e kari yu pingo nanga pakira. A sma srefi san abi a feest e kari yu pingo en pakira. Weet je waarom? Yu go na a feest. A sma no nodig yu uit kba. Is een nationale feest. Je bent gegaan. Oké, yu go. Ma yu misdraag yusrefi. Yu si dat, yu si dat Dada daar was. Zie je dat Dada daar was? Mi no e go. Ik weet waarom ik, a no taki mi no lobi a feest. A no taki na lobi mi no lobi a feest. Maar ik ga niet. Pe mi no e firi misrefi thuis, ga ik niet. Ma san mi si, na ala bevolkingsgroep ben de drape, Sneisi, wetiman, blakaman. Winsi san, ma suma pori en? Suma pori en? No wan Sneisi feti, no wan Hindustani feti, no wan Japanese feti, no wan Potogisi, no wan Brasyon, no wan Kuban. Mi Yesus, na buba dya. Ma ala meti e nyan ksaba toch, ma na konkoni wi e tyari a nen. Omdat unu, fa unu na wan sortu dungru gi den man kba, dati meki wi e bari un. Oké dan. Un no go pe un no e pas. Oké dan. Blaka, yu si a syen san wi e gi a blaka volk. Oké dan. Plus un ouders, a ras. A no syen, even, yu no e gi Dada nanga Dodo syen, want Dada en Dodo waren niet daar. Je geeft je ouders schande. Yu no e gi mi syen. Yu e bigisma fu yu e gi syen. Sma, yu meisje fa yu e feti leki fa den man taki, den pingo kon pori a feest. Den sma e si leki fa yu e feti leki pingo. Tan oso, yepi yu mma du wan sani. Ya toch, yepi yu mma du wan sani, yepi yu mma. In plaats yu, ei, mi no wani taki yere, yepi yusrefi. Oké, te wi e go doro, Terug, even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Want wi e si taki nownow de wi e go tapu wan 45 minuut kba. Dodo, dan unu wani sabi fu Kulturu TV, san na de laatste ontwikkelingen, Dada nanga Dodo, omtrent a nieuwe beweging. Want un sabi taki ini a vorige editie yu ben dyuku wan sani kba taki Peter, Peter M. Wolf, yu sabi, Seedorf, den nen dati un ben lolo kba. San na de laatste ontwikkelingen nanga a nieuwe beweging? So, a nieuwe beweging, a nieuwe beweging, fa mi mus taki en, meneer Wolf, meneer Wolf, luku fa mi e taki nanga yu, man. Luku Dada nanga Dodo e taki nanga yu dya baka, meneer Wolf. Peter M. Wolf. A man, un wani a man teki a heri sani abra dya, ma hoe? Ma hoe? Meneer Wolf, step up a sani no. Un step up a sani drape no. Un seti a sani moi netjes, want luku, Dada nanga Dodo e du a voorwerk dya. Maar die mensen willen niet daden zien. Den sma wani si a nieuwe beweging. We moeten scoren. Un mus score now. Den sma wani si a nieuwe beweging e lai bal. Un kari un nen. Moro nen de fu kari, ma den sma wani si a sani e wiki. Want den sma si taki a sani e go na wan sei now. Suma den sma o vertrouw nanga olimoni? Want ze hebben het niet goed gedaan met bauxietgeld. Nanga no wan gowtu moni, nanga no wan udu moni, pe a bauxiet moni de? Dan sortu politiek partij fu Sranan yu o vertrouw fu go om nanga a olimoni? A volk dya o dede bai. Mi man, un seti mi, meneer Wolf, mi e begi. We moeten een nieuwe boom planten. Un prani a nyun bon no, meneer Wolf. Daarom meki wi e prani en, wan fu den dei. Ya toch. Wan fu den voorzitter fu unu o taki. Ya man. Mi nanga Wi o kon ini combinatie samen nanga a man. Meki den sma, mensen, un volg a sani. Wan fu den dei Dada en Dodo live samen met meneer Wolf. Nanga den sma dra Patrasi. Kon taki nanga den sma dya. Peter, yu o tan nyan den krowa froktu. Oké, maar fu sortu kondre Peter M. Wolf, is dat Nederland een beetje gelieerd? A man na Srananman. A man e tan. A man e tan na Holland. A man na econoom, a man na Robeco-man, a man na wan top econoom. Aksi den beleidsmakers dya, suma na den man, minister van Financiën, no knap sei meneer Wolf. A no bluf yara, meneer Aichheibersing. Meneer Wolf e kwinsi u. A no bluf, meneer Wolf e kwinsi u, mi de so heel en zeker. Ma den man disi ini Sranan, den man no e gun den orsi Srananman fu tyari a kondre. Yu sabi toch? Efu presidentman, efu tra president e kon dya. Luku Van Trek. Van Trek kon, binnen 2 mun a man kisi en paspoort. Sanede un no mag seti den sani dati gi den sma dati? Man nanga bunbun bedoeling gi a kondre. Mensen, un volg a page fu meneer Peter M. Wolf, dan ga je zelf zien. Luku, mi o taki a right. Mi o corrigeer. Mi no taki meneer Haibersing no bun. Meneer Haibersing bun, ma san de san e kwinsi a man, san a man no man du e wroko bun. Un wani wan man san no wan man no mus lasi fasi na yu, yu man du a kondre wroko. Ya toch, un no wani wan minister dan yu abi andoman heri dei omisi. Yu mus yepi den man heri dei, no. Wi e begi un, wi e begi un na tra sei, un step up nanga sani. No so a heri sani o pori. Dan un no mus taki na Dada en Dodo pori a sani, na unu. Want efu mi ben abi a moni dya, mi ben start up en baa. Ma yuli, un luku, mi, Dada nanga Dodo du a voorwerk baa, ma mi e begi un. Un step up a sani moro furu. Suriname moet nieuw gemobiliseerd worden. Efu un tan sidon tapu den srefi broko bangi, a fadon yu o fadon nanga a heri bangi. Èn fa waka, wantu Surinamers de gelieerd na a nieuwe. Oké, mi Peter M, mi kon even in de war. Peter M. Wolf is sowieso Surinamer, maar hij woont in Nederland. Maar Sranan sma de, dus Sranan sma, yu sabi toch, kan de wan fu nieuwe politieke partij. No, moksi patu. Sranan sma srefi de ini. Sma san e tan dya, sma san e wroko dya. Ma den sma weri fu politiek. Den sma stem VHP, den sma stem NDP, den sma stem NPS. Den sma weri kba. Den sma weri kba toch, den sma weri. Winsi yu ben de ini wan owru politiek partij èn yu na wan rechtvaardig Sranan, yu o kisi fu a bun. Efu yu wani a kondre kon bun, yu o kisi fu a nieuwe bon san wi e prani. Yu no o kisi fu a kruwa bon san e doti heri dyari, dan yu no abi no wan voordeel, ne. Yu pikin no man go na pai Calpol, efu yu siki go na oso yu no man pai, a dede yu o dede. Skoro, tapusei sungu, neks den no gi den sma wantu saka, alesi den o tyari go smijt. Yu mus luku den man e kosi meneer Wolf now, yu si. Den man e kosi meneer Wolf now, yu si. Den man, fa den man yere taki meneer Wolf de baka nieuwe beweging, yu mus luku den man e feli a man an. Yu kan fali a man an. Ma pe a man doro, yu no man doro. Yu no man doro, no man ini a regering dya, mi e blefu. Vrij, vrij. Èn no wan nen no de moro een beetje ini a periode san psa. Ma un no kan gi wan toetje. Luku, un abi den nen. A no taki un no abi den nen. Ma un wani den man mus step up a sani, den sma dya na Sranan, meneer Wolf, luku, Dada nanga Dodo e taki nanga yu baka, meneer Wolf. Ala man, luku toch, un kon wiki a sani no. Te wi e taki over nieuwe beweging, ala sma san wani wan sani nieuw o kon na nieuwe beweging. Sibrano, Powisi, zelf Belfort. Ala den man, den man, yu wil iets nieuw, toch? Mi no denki tak' den man o kisi fu a owru sani san no e du neks gi a kondre. Ala man o kisi fu a nieuw. Omdat den man sabi taki ala man san de oprecht bezig o kisi fu een nieuw, iets nieuw, iets nieuw, iets, wan nyun sani mus zijn Sranan. Den man belasting a volk 50 jaar, dati a taki yere. Mi e taki 45, a man e taki 50. 50 yari bai. Na kori den man kori a volk yere. Den man misbruik heri, ala den sma fu tapusei. Ala den Dyuka sma, ala den fotonengre. Den man misbruik. Vooral wan partij san den kari NPS. NPS. Dan mi e si den man e meki ronde na einde fu den man. Den man, je einde is in zicht, dati a ben taigi un kba. Maar daarom meki mi e taigi un. Efu wan figa brudu puru fu en anu, un sluit un an na a nieuwe beweging. Ma te yu sluit yu an na a nieuwe beweging, a no taki yu na minister, dan yu e kon meki brede gi president 100 golu wan brede wan dei. Nee, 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 nee. Luku fa den man e run du en nownow de. Kabinet, den man e lever wan brede gi 100 SRD. President, luku, mi no o piki neks moro. Fa den sani dus bijvoorbeeld? Dus wan assembleelid e lever brede gi kabinet. No, gi a kabinet fu president. Dan a man e lever wan brede gi 100 SRD. Een assembleelid bai. Dus Surinamer, kon mi taki nanga unu. A dati mi e sori unu toch. A politiek san den man voer. Arki mi bun, a politiek san den man voer de afgelopen 50 yari. Vanaf 2022. En nog 50 jaar erop. Wil je dat hebben? Dus a sem politiek, gaan we ermee door? Jij moet nu kiezen. De afgelopen politiek of de nieuwe politiek. Yu wani go doro nanga NDP, nanga den man dati, ga door. Je mag, mi no o kon bari, je mag doorgaan. Je wil met NDP doorgaan, met ABOP, met VHP, met wie de... NPS, PS. Ga bij ze. Ga bij ze, dan yu mus luku 2070 efu yu de na libi, tak' Sranan tan precies zo. Wil je zo'n adviseur van de stad hebben? Yu wani den sortu man dati, san benadeel a kondre, omeni moni taki pikin no man bai wan dresi. Niet eens wan cup stroop den no man gi pikin tapu skoro moro. Yu wani Somohardjo kon bepaal dya baka? Wil je dat Somohardjo weer hier moet bepalen? Yu wani Somohardjo bepaal? Dan ga. Yu wani, nieuwe beweging, yu wani den man verzuim fu pai belasting, dati den meki a porti volk pai belasting, bont en blauw. Un wani a go so? Un no wani wan sani kon nieuw? Un wani tan waka baka den tra man, dan yu pikin no abi nyan fu nyan? Yu wani en so? Mi e taki nanga un yere, en het meest mi e taki nanga blaka volk, want na unu den e misbruik. Na unu e tan ini a prasi so. Na unu, yu si den man abi den kati fu go wan presi. Kijk, LVV geeft geld terug. LVV heeft geld gekregen toch? No wan sma fu mi no feni. Dati mi e taki den heri man wan racist. Daarom meki mi e taigi den sma fu mi, un prani. Meki un de ini a libi. Yu mus luku a Bijbel san un e begi, begi, yari go yari kon, meki un go de, meki un de toon na bodem. Un kon de a laatste volk a grontapu. Omdat un no e waardeer unsrefi. President, president, je bent niet welkom in die volksbuurt. Dat weet ik zeker. Kon mi taki en so. Luku, mi e taki netjes. U bent niet welkom in die volksbuurten. A no mi suku en, a yu suku en. Efu yu no e bribi mi, president, ga na Flora, ga na Balona, ga na Tamenga. Go so. Want fosi a verkiezing, president ben go ini den birti. Dan was hij voorzitter van VHP. Dan yu nanga Matura ben waka go ini ala birti. U bent nu president, go ini den volksbuurten. U bent niet welkom in die, want mi no e kari den birti ghetto. Het zijn volksbuurten. Gi mi, want efu yu si san na wan ghetto, nooit moro yu e puru ghetto uit yu mofo. President, mi e begi, no kon ini den volksbuurten. No kon hinder den sma. Na unu wan e nyan pina, unu wan e nyan a pina ini den volksbuurt. Dus yu wani go ini den Maretraite gang fu yu, nanga Rainfield, nanga ala den guduman fu yu, ga daar. No kon na unu. Laat ons met rust nu. Politiek Suriname, libi den volksbuurt nanga rust. Oké. Oké dan, 100%. En so un ben abi Dada en Dodo about wantu topic, yu sabi, den belangrijke topics fu a afgelopen periode. Dodo, kort, efu yu ben wani taki even nanga a people of leg den sma uit. Yu sabi toch, dan yu abi a okasi now, flexi fu du en, want efu wi luku dan un de tapu bijkans, ya, wan uurtje wi e go kba. Mi wani hori gi a blaka volk vooral. Un kom op ini unsrefi. Ala sani e psa ini un nadeel. Un rise, blakman. Un feti fu un leti, wi e sidon. Wi e dede, wi e sidon. Un feti fu un leti, un steun a blaka organisatie. Vooral a nieuwe beweging, un steun en. Yu si fa mi e bari un baka, un kisi fu a nieuwe beweging, efu un kisi fu a, yu o kisi fu libi of dede. Yu o kisi fu libi toch, kisi fu a nieuwe beweging. Efu a nieuwe beweging no du en bun, unu srefi o fight. Want unu na ala sani san de tegen a volk o fight. Yu kan de suma di yu wani. A no tide mi nanga Dada e taki over politiek Suriname. Door yu meki un de 3 yari kba wi e taki taki, ma fosi dati mi nanga Dada nanga Dodo e taki over sani. Wi e si fa den man e pina volk, poti a volk ini wan bun presi. Luku, mi abi furu sani fu taki, ma mi no man taki en tapu kulturu TV, omdat a ten syatu. A ten syatu. Ma mi o bigin e groet ala den sma. Meneer Boerleider, ala sma na tra sei mi o groet. Flora, Balona, heri ghetto, ala sei. Now un de ini toekomst. Mi e bari ala den toekomstman. Un kisi fu wan nyun sani. Un kisi fu wan nyun sani, wi o dede. Wi o dede. Yu si omeni wan liter oli toch, a no joke. Yu no man meki wan pikin na a kondre dya moro. Soso politicus nanga assembleelid o man meki wan pikin. Omdat na den wan benadeel a volk. Dadelijk den wani sroto mi te mi o taki so, ma na san mi e si mi e taki. Den man wan abi en bun. Den man wai reis, plus dati den man abi en bun. Den e reis nanga, yu taki moni no de na kas. Ma nanga moni dati yu e gwe. Suma o pai teki, gewoon man pai teki go na Holland, san yu o kon du gi mi? Gewoon man pai teki go Afrika, san yu o du gi mi te yu kon dape? Kon un no hori unsrefi voor de gek. Kon un no gebruik a volk moro, kon un no misbruik a volk leki slaaf. Kon un denki taki no. Efu mi e nyan ala dei, dan a volk no e nyan. Dan soso te stem doro mi e go e kori a volk, dan mi e kisi a sma, den kisi den sma. Kon un du wan bun sani gi a volk. Vooral den blaka sma, yere. Den blaka sma, un no meki den man kisi un moro, yere. Un no meki den kisi un, unu na stemvee. Yu mus luku tapu sei sungu. Lanti poti wan moni gi, toch. Luku pe a moni o go. Saramaka. Want Saramaka sungu tu, mi e si wan man e klage omeni baan na gron fu en sungu. Ma unu san e libi ini a ghetto, den man na a poklijn ba. Poklijn, dozer toch, den man e wrakti tapu lanti, dati te mi e taki, dan den man e taki mi na wan racist. Ma mi na tapusei man, mi sabi heri tapusei fanafu Pamboko go te na laste dorpu. Dan mi e si taki nanga partje den sma e show den sma, oma fu den go na datra. A no e bun gi mi te mi go na tapusei, yere. A no e bun gi mi. Dan Dyuka boys don na assemblee, a man e poti en anu ini en saka. E prei nanga telefon, dan te yu e taki dan den man e wrak. Den man e wrak. Yu no e man du neks gi den sma fu tapusei, na yu salaris yu e luku, yu moet eerlijk zijn. Gi wan tra man a job. Hori a eer na yusrefi, te yu si taki no, mi no man du neks gi den sma. Kon gi wan tra sma fu drai a kondre. Den man dya no man drai a kondre, yere. A no joke, yere, a no joke, yere, Redman. Den man disi toch, a kondre disi. Efu den sma hori na den man disi baka. Un de in? In 2070. In 2070, toch? Hey, slafu, ala blakaman na slafu ini Sranan baka. Efu un hori en so doro, nanga so furu gowtu, so furu udu, dan wan kepsu watra na 5 kolu ini wenkri. Den man no e si taki wan batra watra na 7 kolu. Na tu kepsu watra nomo. Wie houdt wie voor de gek? Kon un no kori a volk. Un wani un leti baka, un wani un stem baka. Efu un wani un stem baka, dan yu o kiri un dati. Na slafu de un de. Un wani un stem baka, mi wani kari ala den sma. Mi wani kari ala den sma. Yu si, un steun, fa a man nen, san de na strafu. Un steun Sibrano. A man e feti gi un, now un no e steun a man. Un steun den man, den man feti gi un, dan den man meki mistake. Ala den man meki mistake. Èn mi taigi den man altijd taki na mistake yu meki. Èn wan mistake yu kan corrigeer. Yu kan corrigeer. Efu yu aksi vergiffenis, na sondu. Dan yu moro bigi. Ala den man sa taki vergiffenis, omdat den man si ini so den poti a kondre. Den man si ini san den poti a kondre. Yu poti a kondre ini wan kruma anu, dan wan heri bigi gang e pina. Doti ghetto, doti Kusowijnenstraat, doti a heri kondre, doti. Doti, ala sei doti. Vooral ini den blakaman buurt. Vooral ini a ghetto, den blakaman buurt. Doti. Doti. Doti wagi ben rij bakadina. E rij mamanten, ma yu no e taigi a volk. Yu mus taki nanga volk, na volk poti yu dape, a no yusrefi poti yu dape, a volk o puru yu baka 5 yari, dan san yu o du? Want na so e so. Yu gi yusrefi syen na a volk kba. A volk o puru yu. Yu kan go na babun, yu kan go na kwata, je bent al weg. True. 100%. Yu gwe kba. Yu meki mistake nanga volk, yu gwe kba. Na a volk puru yu baka, a volk e bepaal a snelheid fu a kondre. Yu mus boigi a volk. Yu no man waka mindri a volk leki Bouta. Luku, Bouta no de moro, ma yu waka mindri a volk vrij. Omdat a man du ogri, den man taki, mi no si. Ma san mi sabi, a man du bun, furu bun gi a kondre, un mus de eerlijk. A man du furu bun gi a kondre, èn efu wan nieuwe beweging no kon, NDP e wini baka. Oké, 100% efu wan nieuwe beweging, nieuwe beweging, NDP e wini baka. Dodo ben bari den sma odi, mi no sabi nownow de yu abi a okasi fu bari den sma odi fi yu even, èn sori den sma tak' ai, yu de ini a line-up ete, tak' tanga langa we abi un rust even, misrefi abi mi privé sani e seti, yu abi yu privé sani e seti. Dan yu e yere Eliki Strobi nanga Kulturu TV, Kulturu TV kisi Strobi nanga Dada en Dodo, Eliki Strobi nanga Dada en Dodo, ma na still going strong. Yu sabi wan taki taki e kon na mindri son leisi, maar unu man nanga commentaar, efu mi man hari. Sranan sma lobi lolo taki. En mi no e go mee ini un lolo taki. Jij hebt slim gestemd, dat nu ga jij slim doen. Je moet niet van me verwachten dat ik altijd live kan gaan nanga den sani. Mi abi mi hustle e du tu. Mi no wani kon bari gi mi tak' mi e smoko, tak' mi e pina, tak' mi e disi. A no heri dei mi man kon tapu, yu sabi toch, un mus luku un moni tu. Want wegens Dada nanga Dodo no wan man e steun Dada en Dodo. Dus a no, tra man e winsi fu mi go na strafu. Tra man e aksi mi, yu no sroto ete. Tra man e aksi mi, den skowtu no kisi yu ete. Dus a no altijd yu o si mi na kulturu nanga den. Luku, DTV nownow de. DTV no, mi no mag, mi mag taki en, ma DTV no mag interview Dada en Dodo. Ma saide, saide? Arki mi, DTV no mag interview Dada en Dodo. Den man no wani, den man feni Dada en Dodo zijn racistisch. Yu no abi interview mi. Yu no abi, yu no libi. Ya, ya, wan dati unu collega media. Rustig, rustig, Dodo. Mi no ben wani taki a sani, serieus. Yu no man arki. We teki a sani leki wan grap. Yu no man interview mi. Mi e warskow yu, meneer DTV of mevrouw DTV. Puru ala sani fu Dada en Dodo tapu yu page. No so. Ala dei Dada nanga Dodo de tapu yu nen. Oké dan. Efu mi si wan sani mi ete tapu yu page. Ei, ala dei mi o fight yu. Zeker, zeker, ma mi denki dati na a beleid fu DTV. Èn mi denki un mus respecteer a beleid fu DTV. Ma kon un go doro, kon un no heri un ede nanga DTV. Want un sabi taki DTV nanga Kulturu TV abi a dek fu Sranan. Sabi, na unu na a strati nyunsu. DTV, even, èn Kulturu TV. Na den man e drai a motion nownow de. Yu kan kosi den man wan, yu kan kosi den man go kon. Yu e si na den man e meki a motion, want den journalist fu Sranan na slapamper, oké. DTV no mag interview Dada nanga Dodo moro. Den man no mag. Oké, niks no fout, yu sabi toch. Niks no fout, want den man feni Dada en Dodo zijn racistisch. Dus DTV no mag interview den man moro. Oké, niks no fout. Den e puru ala mi sani tapu yu YouTube sani. Puru ala mi sani tapu yu Facebook sani. Mi no wani si niks fu Dada en Dodo moro tapu yu YouTube nanga Facebook sani. Efu no puru, mi e gi wan mun, no puru den. Mi e bombel yu tot de grond. Mi e bombel yu, mi e begi DTV, yu no o bestaan moro. Moro betre yu puru den sani fu Dada nanga Dodo na yu tapu. Want un kisi kba, èn yu e si, kon gi a tori. Maisha Nuis bel un di mamanten. Taki mag ik jullie interviewen? Mi skrifi gi a sma, je bent welkom. Serieus, a sma, je bent welkom. Mi skrifi gi a sma, oké. Baka wan 10 minuten, Maisha Nuis e seni gi mi, ei, sorry hoor, ik mag jullie niet interviewen. Waarom? Even, want jullie hebben racistische uitspraken gedaan. Oké. Ik heb racistische, haal alles van Dada en Dodo weg op jullie dinges. Als jullie zo willen werken, toch? Dan haal alles van Dada, want ik ben racistisch. Dan haal alles van me weg op je YouTube en je Facebook dinges, no. Haal ze weg. En ik heb je ook niet nodig. Want na unu ben, want mi no wani taki niks fu den man. Oké. Na den man srefi kon mi, ik heb jullie niet nodig. Jullie, unu kon mi gewoon wan dei taki un VHP de fu meki nyan. Mi no kari yu, ik heb je niet nodig. Yu kon na mi wan dei taki VHP de fu meki nyan. Ik ben niet geïnteresseerd in Suriname, in Surinaamse politicus. Ik ben niet geïnteresseerd in VHP, in NDP, in ABOP. Ik wil iets nieuws. Yu lon kon mi, yu wani meki misbruik Dada nanga Dodo taki, ei, maar a no yu yere, a no yu yere, pardon hoor, Marcianis, jij bent het niet. Maar mensen van DTV kon na Dada nanga Dodo gewoon wan dei taki, ei, wan moni de meki a VHP. Ma yu mus taki gi den man, mi taigi den man, san yu denki fu san mi no de, mi o taki nanga Dada nanga Dodo. Mi no de nanga den sani dati, mi no wani de wan lasi fu a president fu a kondre. Leki fa mi e si omeni man e de lasi fu a man. Dati a man puru lon kibri gi yu. Mi no wani de so. Omdati, winsi mi meki yu tron president tamara, a no di mi meki yu tron president, dan efu mi wani a wenkri dya, den fu taki neem het. Het gaat niet kunnen. Mi no wani meki sani de onmogelijk kon mogelijk. Ik wil geen last van president zijn of worden. Oké, 100%, dan wi o tapu en dya nanga Dada, yu ben wani taki wan pikin sani ete. Oké, VP. Mi wani taki now nanga VP. Ja, niet te lang. Niet te lang met pres. Nanga VP. Nanga VP mi e taki, want pres yu o sroto mi, nanga VP mi e taki. Mi no kon, no luku en te mi e taki nanga VP, no luku mi. President, yu no mus luku mi te mi nanga VP e taki, VP. VP, yu si fa mi e bari yongu, VP yongu. Yu si fa mi e bari toch. Tra man e taki yu mus hari stekker, tra man e taki yu no mus hari stekker, tra man e taki yu mus hari stekker. A de ini yu anu. A dei yu anu VP. Yu si fa mi e bari VP. Yu no mus taki mi e fight ABOP, mi no e fight ABOP. Mi no e fight u. Mi e bespreek den misstanden fu unu. Mi no e fight no wan fu unu, ma VP, a sroto de ini yu anu nownow de. Ini yu anu a sroto de. Yu populair moro Leandro. Yu populair moro Leandro. Yu no e si na VP. Yu si Leandro e tyari, Leandro no e tyari wan pontu sowtu srefi gi den sma tapusei. Wan pontu sowtu srefi Leandro. Dan yu si tak' VP, uit yu eigi saka, dan yu e span omeni boto e seni go na tapusei. Dan toku sma e kosi, toku sma e fluki, toku sma e disi, toku sma e dati, toku sma e, yu e si VP, yu si fa mi e bari. Yu e si fa mi e bari VP. Yu si fa mi e bari VP. A no te yu gi wan sma wan pakket, dan yu denki tak' a sma o stem gi 2025. A no te yu gi wan sma wan pakket now, dan yu o denki tak' a sma o stem gi 2025. A no e go so moro VP. Yu mus de na ai. Yu mus de na ai VP. No de a sponsor fu a regering dya. Want yu e sponsor den sma na tapusei, dan den sma e denki tak' na regering. A no a regering. Na VP go ini en eigi saka, dan a man e yepi den sma na tapusei. Ma a no a regering. VP nanga Saya, Saya srefi abi moni ini den pakket san e go na tapusei. A dadelijk yu o taki mi e taki gi den man. Ma den man moni de ini a sani e go na tapusei. Yu e poti moni yepi den sma. Yu e poti moni yepi den sma. Den man e poti den moni, want president no wani meki geld vrij. Moni e meki vrij gi minister van Financiën, economische zaken, den no e poti moni, want wan blaka sma sidon drape. Ma ala den presi pe den Hindustani de, dan moni wel e go drape. Ala den presi pe den ABOP minister de, moni no e go drape. Un plei, un plei go doro. A nieuwe beweging o lever, a nieuwe beweging o reken nanga unu. VP, yu si fa mi e bari yongu, VP yongu, yu si fa mi e bari toch. Yu e sponsor wan regering nanga yu eigi moni. VP, luku dati, den e taki nanga yu yere VP. Andy, o fa Andy? San psa Andy? San psa Andy? Prati den dyari no Andy, wi e dede. Un prati den dyari now no. Un wani si action fu ABOP, un no wani si disi fu ABOP. Wi e si action fu ABOP. Ma a pakket no hori wan libi. Gi un na a gron now. Andy, luku fa mi e taki nanga yu, Andy, wi e begi. Un prati den gron gi den blaka sma. Na dati tranga so, na yu abi a minister. Dan toch yu no man prati gron, san tranga so tak' yu mus gi wan blaka sma wan gron? Dati mi wani sabi, san tranga so gi mevrouw Forswijk, tak' a mus gi wan blaka sma wan gron? Wan gewoon sma. Wan Srananman. San tranga so, man? Fu un gi wan sma wan gron, dati mi wani sabi. Ya, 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 ya. En zo we, ya, zeker, zeker, zeker. Ma omeni sma e pai huur ini a oso dya. Un yepi den sma. Ya, ya, wi e pai huur oso, yepi den sma. Meki den, yu no abi fu bow tapu a dyari. Gi a sma a dyari, dan yu o si tak' tide, winsi na wan sekere patu, a sma, leki wan sekere patu, a sma o kba bow a oso. A sma o kba bow a oso. Yu no abi fu bow, gi a sma a dyari. Gi den sma, a no fu yu. Un kon miti a gron dya. Now yu e plei basi nanga bigi. Ei, un yepi unsrefi yere, mi weri fu unu. 100%. Èn leki fa wi e si, dan, Dodo, wi denki tak' un abi fu tapu en, efu yu taki wan sani 1 minuut, want a batterij srefi e kiri un dyaso, 1 minuut. Sari, mi bai 1 minuut. Mi e bari ala sma odi, mi wani taki blakaman, rais, un du wan sani, un stop bai a sma, un bai a unsrefi, un power unsrefi, na wi abi a kondre. Den o taki mi na wan racist baka, mi no abi trobi. Blakaman, un stop sidon bow tapu sma. Un stop sidon teki skari di un ondro tra sma bon. Un prani un eigi bon, blakasma. Yu mus luku, den no e luku wan tapusei. Un no abi watra tapusei. Un no abi nyan. Wan saki aleisi 500, mi e tan herhaal en, omdat mi na tapusei, mi abi pikin na tapusei. Wan brede na tapusei na 5 golu. Fa den sma o nyan? Fa den pikin o go na skoro? Dan wan regering e reis, reis, den no e tyari neks kon gi wan sma. Neks, neks. Wan regering e pai go teki belediging na Sranan fu den bakra taki, ei, mi no wani yu vicepresident. Mi no lobi a man, a man lelijk. Daarom meki mi e feti gi den blakaman taki a no mag, un no mag tolereer den sani dati. Kon un du wan sani fu unsrefi, kon un power unsrefi. No meki man kon, no meki man kon poti leider gi un, un abi un leider. No meki no wan man kon broko un leider via Holland of sortu land. Unu na unu. Efu wan kaw gebore ini wan agu pen, a e tan wan kaw. 100%. En so un ben abi a gesprek nanga Dada en Dodo. Ya, ya, ya. Van tijd tot tijd dan wi e go na den jongens. Dati wani taki wi e volg de actualiteiten. En disi ben de de actualiteiten met Dada en Dodo. Mi e denki sowieso nanga a wet, nanga ala sani, dan wi e de pikin voorzichtig, wi e hori a sani binnen de grenzen. En wi e taki nanga den boys ook tu taki, hey, yu sabi taki son leisi wi e go pikin fel, yu sabi toch, ma un hori a sani onder controle, omdat sani, mi no wani go ini probleem. Den boys, mi no wani si go ini probleem ook tu nanga no wan sma, maar dit is de mening van de Surinaamse burgers. Alston Sanayong is signing out. Kulturu TV hier vanuit Toekomst. En wi e miti unsrefi baka. Dag Holland, ik wil daar komen, ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. Tan psa baka gen, bika na dape wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi bun tu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi bun tu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu un bondruku wawan, taki wi e sreka a mama Sranan. Pe no wan sama no abi fu kwari. No abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javans of Chinees? Is je idool Hindustans of Inheems? Dan bo taki on the right place. Different colors, one face. Go, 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 pe a lobi e gro. Pe wi e lafu, wan taigi en saka e go. Pe korupsi nanga lei teki blo. Yeah. Pe gehoor de gi a pina folo. Pe den skapu di yu e si dya no wolo. Pe te yu drai den e dyuku nanga dolo. Kon dai kon folo. Kulturu TV. Pe a nyunsu nele. Kulturu TV. Bribi den sei. Kulturu TV. Pe a nyunsu nele. Kulturu TV. Bribi den sei. Wi e go diki diki, un no e go a soso sma nen sa bigi bigi. No. Wi e go aksi a folku efu den lobi a beleid. Wi e go arki a problema fu den sma ini den wijk èn wi e libi switi. Solanga un sabi pe yu de, wi e swin kon miti. Ya. Druk tapu a link, meki un stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. Wi e gun a gemeenschap, wi e du a wroko, ma den na a gereedschap. Èn wi e gi Almighty thanks en praise taki den wiki na wi de eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken srefi overweeg dat. Ja, had je iets steken in je keel gehad. Piet Kwadoro, mi schat, want je weet dat. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Sranan, saisa, saisa. Ala sma e bari. Kulturu.com na a nyunsu wi e tyari. No fake, no joke, dya a nyunsu prenspari. Efu bondruku wawan, dan mi no e kon, dan un swari. Dya a nyunsu no e sari, wi e bigin te wan klari. Subscribe en share, meki den fans fu yu arki. Dya wi e libi, un no prati, un abi na yu parki, wi e de tapu. tapu a strati, kako anga yu kragi, un de bereid du en. Aksi a volk fa yu go anga den stijging, efu un vergelijk den, un abi a bewijs du en, dan un kan verwijs den. Go na beleid den. A probleem fu a volk na den stijging. Dati meki wi e tan miti a volk fu den tan eis den. Want un poweri koma fu den koti skei den, èn un gunapu den fu en. Tijd voor iets nieuws. Sidon luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasten fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd san de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasten fu a strati.